Hello guys. Mukhaon lang tag itlog ani. Di man ta mukhaon og manok guys. Birthday man daw ron ako. Mukhaon lang kog itlog. Natay sauce guys. Sauce sa itlog. Nagluto lang ko og itlog sa kuan guys. Manok Bisaya. Malang gihapon mag-ihaw og manok. Dili man ko mukhaon og manok. Kanilang itlog mukhaon ra kog itlog. Ya. Timing man ay mga nang itlog nga himungaan. Kakaon jud ta. Oh, tulo na ni kabuok manok. May lang gihapon ta ani guys, bisag kuno tanis problema. Mga unta guys. Itlog Bisaya nga manok. Panauli akong estudyante na karon. Unik yun ang Bisaya guys. Ako nakakaon lang og tulo ka buok manok. Dito itlog sa manok. Manok ra maghihapon ni. Lamig kayo. Lamig ra gihapon ng itlog guys.